Sadhâjâna èmolaè kalabân sèttong kalowarga sè apinda roma dhâri kottha dâ' dhisa, sè è dimma nyamana tong-sèttongnga ajiyâ Erik bân Lisa. Alasan arapa kalowarga rèya apinda roma dâ' dhisa amarghâ ternyata Lisa ollè sangkolan roma dhâri orèng towana. Tapè sayang, romana aklar-karan amarghâ abit ta' èkennengngè. Akhèrra Lisa bân Erik pun padâ setuju kaangghuy arenovasi roma sangkolan dhâri orèng towana. Bân jhughânan èkaonèngè ternyata Lisa bân Erik rèya andi' duwâ' ana', sèttongnga binè' bân sèttongnga lakè'. Sakèng abiddhâ ta' èkennengngè roma rèya sampè' aèng sè èkapandhiyâ bhâi tadâ', sampè' kerrèng ta' arobâ jeddhing sama sakalè. Akhèrra è roma Erik mabeccè' seddhengngan Lisa bân Anang entar dâ' sèttong minimarket kaangghuy mellè dâ' sadhâjâna kabhutowan. Bân tiba-tiba neng minimarket jâ Lisa katemmon sèttong orèng lakè' sè cè' ghântengnga. Ternyata è dinna' kèna diam-diam curi pandang bân jatuh cinta dâ' rèng lakè' rèya, padahal Lisa rè la andi' lakè. Sèngkat carèta, è bâkto malem Lisa ngajhâk kalowargana kaangghuy entar dâ' sèttong restoran sè ta' jhâu dhâri romana. Bân tiba-tiba Lisa bân Erik èdâtengngè sèttong orèng lakè' sè nyamana Peter. Sè ternyata Peter rèya pemborong alias tokang bangonan. Cè' eppassa Lisa teppa'na nyarè tokang kaangghuy arenovasi romana. Akhèrra Lisa nyoro Peter kaangghuy dhâddhi tokang kaangghuy arenovasi romana. Ben jij zo zelf graag? È kadhâggu'eng Peter langsung